Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulun sebenarnya handak bertanya dengan anak buah ulun ini karena sidin ulun pernah berkelahi dulunya sampai 3 tahun. Artinya soal masalah ilmu tentang ilmu ketuhanan ini, jadi ulun handak menanyakan dua sidin sampai ke berapa berapa guru sidin sampai bisa paham ilmu ini. Waktu dan tempat ulun persilahkan. Jadi artinya ulun jawab pertanyaan pian nih. Kayak apa? Semasa awalnya ulun masih Ya, belajar. mencari ilmu nih. Ujar Banjar tuh bekikihan. Nang ngaran takutan mati nih jar orang tuh kalau kada mengenal bujur-bujur tuh artinya sia-sia mati ikam. Ya. Apapun yang kam perbuat, amal ikam, apa ikam. Jadi takutan di situ ulun. Jadi becari. Bacari. Sampai ke mana pian becari tuh waktu itu? Jadi mulai sini sudah ulun mencari memang tuh. Berapa kali di sinilah, dua kali di sini membacari wan guru-guru nih. Jadi merasa kada yakin lagi nih, ke Berau lagi ulun. Sambil berusaha begawi, sambil belajar jua di situ batakun-takun di Berau. Ulun banding-bandingkan lagi wan di Samarinda sini, wan di Berau. Masih kurang yakin ulun. Bacari pulang ulun sampai ke Malaysia sana. Sampai ke mana ngaran ini? Ke Sabah. Ke Sabah ulun. Batakun pulang di situ ada orang tuha. Handak kurang labih aja jua ulun di sini jua nih. Ada dirasa, ada di penglihatan. Ulun apa-apa jua nih ulun nang kaya ini ilmu nih. Bacari lagi ulun ke mana ngaran ini, ke Kinabalu. Ke Kinabalu Malaysia tuh. Sampai ulun ke Sampurna, nyubarang pulang ulun. Ngarannya Kampung Malambigu di Sulawesi Utara. Jauh. Tingkat di samping Gunung Colo ngarannya. Gunung Colo itu ketinggiannya 3000 meter. Di samping situ, ya beelang ke situ ulun, batakun-takun pulang di situ. Ai handak kurang lebih jua ulun. Batakun di situ handak kurang lebih jua nang di sini tadi nih, Johor tadi. Ada yang batatapan, ada dirasa jua. Jadi ke Sulawesi, ke daerah Parepare ulun belajar pulang di situ. Habis itu kurang puas lagi, belajar lagi ke sana, ke mana nih, ke Sulawesi ini bagian Bone. Bagian Bone pernah belajar jua ulun situ, tarekat jua situ. Nah, sampai ke Ujung Pandang jua ulun batakun-takun tapi kada belajar. Takutan ulun sudah nih, pina tasalah-salah, babulik ulun ke sini pulang. Tapi yang tarekat ulun batahan di situ, yang jikir amalan. Nah, ulun kira ini sudah nang anu banar sudah kan. Babulik ulun ke sini. Yang orang Sulawesi kemarian tuh. Nggih. Jadi babulik ulun ke Samarinda sini. Jadi selama ulun anu itu ulun pakai kan selama 2 tahun ulun pakai itu. Kada lawas ulun mendangar pian tuh jar urang guru sasat. Wan pian tadi nih mendangar guru apa jar ulun? Guru sasat jar. Sasatnya tuh kayak apa? Anu jar. Bahaya jar kalau kita belajar di situ bisa tersesat kita jarnya. Wah, ini sudah bagus nih jar ulun ini. Karena jarang ada guru sasat nih. Aliran sesat nih jarang ada orang belajar sini. Coba-coba aku memasuki. Apabila itu memang sesat bujur, handak kuhirit nih ke kantor polisi nih. Handak kukiaukan orang, artinya tuh orang nang tahu lah, orang nang pintar. Artinya disuruh disidang orang nih. Buktinya aku kada kawa jua maanunya. Beduduk dulu aku wan sidin, belajar dulu. Sawat berapa bulan dulu kita berkelahi. Nah, selama itu, selama ulun mengenal pian ini, artinya tuh Selama hampir 3 tahun. 3 tahun lah. Ya, 3 tahun, 2 tahun lebih basoalan lawan pian kalo. Nah, di situ ulun setiap ulun berpikir malam tu mungkin bujur ja ulun nih, kenapa aku kalah terus bapender nih. Ulun urang kuat baibadah. Ulun kalau kada kawa salah sedikit kalau baibadah tu. Ininya jangan sampai salah, itunya jangan sampai salah, udunya apanya jangan sampai salah. Ulun kuat baibadah memang urangnya. Tapi kenapa ulun nih artinya batengkar nih, artinya berdebat nih kalah terus. Coba-coba pang ulun masuki. Nah, coba-coba ulun belajar lawan pian. Ya, makanya ulun belajar lawan pian itu. Setelah ulun belajar lawan pian nih kan, jadi semua itu kan gerak Allah, melihat Allah, mendengar Allah. Artinya si bungul nih habis belajar tadi nih bergerak nih kan, memasang rakang nih kan. Ya Allah nang memasang nih. Nah, kalau kada ada Allah kada tapasang nih. Artinya bujur kan itu kan perkataan itu, kalau kada ada sidin mana ada bisa bergerak kita ini kan. Ada gerak sedikit jua pun. Ya. Pada gerak Allah. Ya, artinya tuh ada ayatnya tuh bepadah tuh, ayat kah, hadis kah, atau dalil kah, ulun kada tahu di situ. Oh, hadis itu. Ya. Al-Quran. La tataharaka zarratun illa biiznillah ujarnya. Tidak ada gerak sedikit pun kecuali gerak Allah. Berarti sidin semua nang bergerak. Nah, ulun meikat kepiting, artinya gerak sidin jua. Ulun pelajari semuaan itu habis belajar lawan pian tadi tuh. Ulun apa-apa anunya tuh, artinya tuh geraknya ulun tadi tuh merakang, memasang rakang, maikat kepiting, bekayuh, semualah gerak ulun di situ di laut tadi nih, gerak sidin semua ulun pelajari. Pandang suhutnya tadi. Ya, pandang suhutnya tadi. Artinya sidin semuaan lah di situ. Nah, itu pang kisahnya ulun tadi tuh. Kenapa ada waktu itu ikam pernah memadah, ikam bepadah dengan abah nih. Ujar abah kalau ikam sudah dibaiat kena suatu saat ikam mendapat turun sendiri ilmu tuh. Kena ikam dapat kuncinya segalanya ilmu. Nah, itu pernah. Nah, coba pang ulun handak mendangar kaya apa pada waktu itu. Pernah pian padahkan, artinya tuh pian bepadah dapat kuncinya kena waktu pertama dibaiat. Jadi pertama dibaiat itu duduk memang ulun sudah mimpi itu betiga. Betiga pian, ulun, kawal ulun di sini. Nah, artinya jar pian dapat kuncinya kalau sudah bebaiat itu. Jadi sedunia ini ulun terkajut pada malam itu jua kalo. Oh, hujan kunci nih, anak kunci. Anak kunci rumah ini nah, warnanya macam-macam, semua warna ada. Apa pian cari, ada semuaan warna di situ. Jadi rame ya, ulun mengumpuli kunci ini di baju ulun andak, diandak di baju nang kaya ini, kumpuli, kumpuli semuaan. Begitu ulun bangun guring, sebuting kada ada ulun lihati, mana aja ulun kunci ini kada ada di baju tadi nih. Apa pian padahkan tuh kan pasti temimpi ulun dah. Jar pian ikam pasti dapat bijinya kena. Kalau ikam sudah mendapat ilmu nih pasti ikam dapat bijinya kena, bemimpi pulang ulun menaiki mangga. Ya. Mangga tuh pohonnya berbentuk pohon kastela. Ya. Kada berbentuk, tapi pohon kastela pang ulun lihat tuh, tapi buahnya mangga. Tapi cakangnya sebuting ke sini. Sebuting ke sini cakangnya sebuting aja. Tapi ulun peruhut semuaan ini, ulun paluk semuaan buahnya yang ada kuning, ada habang, ada hijau-hijau kuning. Ulun paluk semuaan kini gugur rak habis, ulun paluk ke bawah, gugur ulun kupas. Ulun makan isinya. Hanyar ulun lihat-lihat bijinya. Ini kalo jar ulun nih, jar sidin ini bijinya nih. Nah, hari itu ulun belum mendapat memecahkan bijinya nih kalo, ulun betakun lagi lawan pian kalo bijinya nih tadi nih. Nah, sejarahnya lah. Ya, terus pian memecahkan lagi. Nah, ini jar pian tuh awalnya biji ketemu biji, awalnya Allah ketemu Allah. Nah, kaya itu pang yang itu kisahnya dulu bahari. Iya. Tapi ya apabila sudah banyak pahamnya ikam dapati, insya Allah kena masuk sorang ilmu. Ya itu. Ilmu laduni itu masuk sorang. Nah, ujar pian tuh lah, ada pulang pian bepadah. Ikam bisa paham sorang. Bukan bapak yang melajari, tapi ikam paham sorang, bujur itu. Jadi kalau yang ngarannya ilmu ma'rifatullah ini bukan guru yang melajari. Guru-guru itu membukakan kuncinya. Memberi artinya itu jalannya, memberi, menunjukkan, membukakan jalannya supaya kita bisa menengok ilmunya, melihat ilmunya. Jadi tanpa guru kita kada kawa menengok ilmu itu tadi. Jadi guru harus membukakan pintunya. Nah, pintu hidayah tadi nih dibukakan lawan guru, artinya kita masuk ke dalam. Yang selama kita ini 40 tahun kada pernah melihat, artinya rumah kita nih tadi, terus dibukakan lawan guru nih tadi. Begitu terbuka pintunya, dikira kita nih bersih tarus nih. Padahal di dalam nih ada tahi tikus, tahi cacak, tahi macam-macam sudah kita sapu, kita bersihkan dalam rumah ini. Nah, kalau sudah bersih, artinya nyaman perasaan kita nih tadi. Kalau masih rigat kada kawa, apapun diperbuat kada bisa masuk. Anggaplah ngarannya merek HP itu dinding, menjadi dinding. Ya, mungkin jua itu. Karena merasa ada kita, akuannya masih ada, jadi dinding, lalu hijab tuh kada mau terbuka. Ya. Bila begitu dapat mengosongkan tadi akuan tadi, masuk sorang ilmunya. Sama aja dibukakan tirainya. Nah, jadi kalau lain guru yang sebujur-bujur guru yang membukakan kada kawa tabuka. Jadi kalau memang guru, memang yang guru mursyid jar orang tu yang membukakan itu, artinya itu tirainya tadi itu, hanyar kita bisa melihat itu. Dan jua ilmunya itu kalau kita sudah buka itu, kita buka di guru ni tadi, istilahnya artinya tuh membukakan rumah kita, banyak tahi tikus kadanya sidin pang yang membersihakan tahi tikus segala tahi cacak. Kita sorang nang membersihakan. Nah, ikam kubukakan artinya rumah ikam tadi nah, ikam bersihkan sudah tahi cacak apa itu. Nggih. Karena kalau rajin membersihi, nang kaya wudu, kaya istinja, apa nang kaya handak bahera itu, apa jar orang bahasaannya, Allahumma sin farji minat tawash la tahar qalbi nang dipakai itu setiap bahera membasuh itu apabila kada mengenal yang hidup kada bisa bersih. Nah, rigat tarus dah. Beudunya kada bersih, bersetubuh dua laki bini kada mau bersih. Kada kawa bersih semuaan. Nang beol tinggi kada bersih. Apa aja pian berbuat dosa tarus selama pian kada kenal Allah apa digawi itu. Kada ada untungnya, rugi tarus. Di situlah ulun takutkan itu. Tapi ya alhamdulillah. Lawan jua rumah kita ni tadi kalau kada bersih, orang kada handak beelang. Mau orang datang. Nah, kada mau orang datang ke rumah kita tadi tuh. Jadi segala orang, ujar orang kan kalau orang datang ni kan itu termasuk amal. Nah, memberi minum, beri apa. Tapi kalau rumah rigat, kada mau orang masuk. Tapi kalau setelah dibukakan guru itu tadi, artinya disuruh membersihkan sorang, nyaman sudah. Oh, ini rigat. Sekarang nyaman, ini kita ulun bersihkan. Ulun potong kalimat pian. Sekarang ulun sudah tahu waktunya mendapatkan ilmu tadi. Sekarang ilmu nang bujur-bujur nang pian pakai, ini ulun ndak tahu bujur-bujur nih lah. Ya, ya. Karena pian pernah beguru dengan ulun, pernah jua beguru enam guru sudah yang pian jalani sampai ke mana-mana tuh kan. Iya. Bujur-bujur kah katamu antara ikam aku, aku lawan ikam kira-kira? Ini sorongan aja pang. Iya. Bujur kah pian tatamu, tadapat bujur-bujur antara itu kisahnya? Bila pian mengenal ulun, mengenal ka diri pian, pian mengenal pian, mengenal ka diri ulun. Satu, hanyar ulun akui pian. Itu nang bujurnya. Iya. Karena kada mau belainan muhanya. Di dunia ini bisa aja muha Laisa Kamis Liseon berbeda-beda muha. Tapi di Allah, di Yaumil Mahsyar itu satu aja orangnya. Tinggi sama. Iya. Muha sama, kada nang berbeda-beda di dunia ini, berbeda-beda di sana kada ada, rata. Tapi ini kalau bagi ulun lah, pendapat ulun, bukan pendapat lagi sudah. Nih, ini hak ulun sorang. Ya. Kada lagi ampih sudah ulun belajar kalau kayak ini. Terakhir sudah. Syukur alhamdulillah, berarti ikam tuh tahu tentang Karena ini mulai tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi, dan berapa lapisnya di dalam diri itu kada mudah orang mendapat ini. Iya. Karena jauh di dalam. Wajar aja orang membilangkan sesat, Pak. Iya. Wajar aja. Ujar urang ilmu sesat ini wajar aja. Nah, ulun mendapati. Karena inya kada bisa mengetahui. Nah, jadi putingnya ilmu ini selama tidak dibaiat apapun kada berarti. Kada bisa. Kada kawa. Amal kada ada wadah andaknya, bapuasa kada ada wadah andaknya, apapun kada ada tempatnya. Karena bila sudah mengenal yang hidup, orang yang hidup di dalam diri itu, apa aja amal jadinya. Ya, bujur. Bujur itu. Ulun ja ulun nah ampih tu pang sudah, kada ada lagi sudah, handak ke mana lagi, handak belajar. Nah, kalau ini memang sudah anunya sudah. Artinya tempatnya memang sudah itu. Iya. Artinya aku jua menurunkan ikam itu kada tanggung-tanggung jua. Iya. Karena kalau aku melindung-lindungi ilmu ini, takutnya apa? Bapak yang terkena. Ya. Jadi bapak kada mau menganukan jolim dengan ilmunya. Jadi ulun tuh menyampaikan segala-galanya ini lawan kekawalan dengan kai-kai atau nini-nini, abah-abah yang di mana-mana tuh, siapa tahu ulun orang kada percaya dengan seorang di sini, percaya orang di lain kan, orang di lain yang memakaiakan ilmu, karena ilmunya ini pelajaran yang dibawa ini pelajaran Datuk Sanggo Ya. yang ahli sunnah wal jamaah. Tuh. Artinya kita tutup dulu sementara ini. Ya. Tolong, artinya minta tulung sebujur-bujurnya ulun nih minta di-subscribe-kan supaya bisa mendapat wawasan lagi, Pak lah. Ya, wawasan apa, pinandu dengan atau mendapatkan video yang akan datang lagi. Iya. Nih. Artinya ulun Asnawi bin Hamzah dengan dingsanak kita yang saikong ni Udin, Julak Udin, yang bujurnya mudah-mudahan beliau panjang umur, dipanjangkan umur lagi supaya kita bisa bertemu kembali. Iya. Sekian dan terima kasih. Oke, sudah.